अमाइबा बिबारेलना हाइरई मियोइबा हाइबसिदि अमगी मतेंग अमना पांगनगदबनी सेसी इपा वा हाइगी मुना तारो नंगना साहाना लाइटिन चंगदनबा ngakthok ngaksin tawdaba yadabani ipana si nangi nafamda faizo machit awba jantra si sibiragi jantra si gi manung asida hapliba si yari pokla masibo koliba nongpok ningthau ipana setpa sarai faizo madu madugi pidol su yawrabani asi hairaga amaiba pibarel na faizo machit awba jantra adu langja tare taraga laisnagi pamumda sibiri pibarel na siriba jantra adu Laisnadi thauna oikri laisna na hairi ipa jantra sina nasa oibi aigi ngakla oiri adubu ipa fataba thawai singa sidi matau karam nanu maru fangna manghan gani pa pibarel na hairi ipa gi bema napan panthau oiba aina singu lai hana laitai naragi aduga kaido yabaga haibado taurasi nongnini asigi matung asida nang aigi nang asida amukta dilako adubu ipana ngasigi numit asimaktada thawai singasi mangan naba poram kaya amadi yatnaba hotnaragani ipana ngasidagi hauragi asumna ani adu ngahak mikup kharadi wari sanai sanabu loiraga laisna su numit tasilakpaga mayumda hankri laisna na satkibaga numitang wairamgi matamduda amaiba pibarel adu lai khoiramnaba thaurang tawi Magi inkolda saba topna laiba sangoi masa aduda sangoi masa adu ina masuta na chang sak manana kopi sangoi dugi manung aduda laitin khoiramba adu sakpa masang amadi pola mayam adu mafam chana fajana thami pibarel fak masa amada thaduna mamai nong pokta onduna khongrai sanduna famkri manakta singkhan taret seng thoiding hangamaru marang kaina thami Mamit ani adu isanna lai khoiramnaba thaurang tauri mahakna ihan hana fajin gadaba thawayasi kanagi thawaino wakhal munna khalli hana dagi lairaklaba lairengi thawai mi asi hana laksin gadra natragana kona lakpa laihaunugi thawai mirel asi ngai hakti samam nei adubu khanba yaba khallaba matung laihaunugi thawai mirel adu hana fajilagi Maramdi masigi thawai mirela sina laisnagi yummin khola sida sagona duna lairi masi hana laksi lagi lepi amaiba pibarel na lida lesallaba lairengi thawayasi hana mayok naba yadri mayok naba tarabasu fatraba laihaunugi thawai mirela sina lairengi thawai na mara tasin kibagum tasin dringai thawayasi mangan naba hana thaurang thoksil masina aigi asumba khongthang oigani adubu laihaunugi punsigi maramda mamutana ai amuk hena kupthana khangbadi thidoktabadi yadi adugi sumathakta thawayasina khagi leihao makhong asida karigi damak lengdana laikhribano pumnamak asi wahang amani wahang sigi pakhum phangnaba laikhidrabi laihaugi punsigi maramda ai khangdoktaba yadre asi hairaga amaiba pibarel adu Sauraba phi kupsinduna thamba laigi matik manga leiba Khagi Mingsel adu mai hauriba adugi mamang maktada sangoi adugi yumbi amada mafam chana ngaduna thambi haibadigi hairaba amaiba pibarelni Mingsel kanglon adu sanaba haugadawri wadagi loiba fauba yengba hai Leihaugi haukiba punsida thokiba thaudoksing adu mathang manau naina uba haurai Mingsel aduna leihau adu uhalli amaiba pibarel gi mamitta leihau na ima aidi imana tawribasi kaya pamdeko ini mangi jawi hoina khangkhraga nungairoi migi pukhri da hauriba tharu asi hekte imana tomina setlaga hekta huralubasi yari pok poye khonjil asida lai huralaga puksak tanba asi aikhoi khakta oirangbani ima Leihau mama masagi marai taunaba mama masa amuk mot manaraktaba adu mayik sengna urai haukiba punsigi thaudoksing adu adubu makna khangningliba uningliba adu kupthaba thaudoksingi matangdadi Mingsel aduna uhalamde amaiba pibarelna leihaugi angang oiringegi matam adu leisabi mapung marai pharakpagi thaudoksing adu kupthanamak loina yengli
माना मयुम पालकपा मौ ओइरकपा युमनाक सगै अमदा लाकपदो कैदौबु याउखि हाइबदो करी थौदोक थोखिबनो कुपथना येंगबा हौगदौरी अमायो पिबारेलना हे मतिक लैबा मिंगसेलो मिंगसेल नंगना लैहाउगी मौगी सिंगदा सनबा मतमदा थोखिबा थौदोक सिंगी मरमदा खंगलु उहलु मिंगसेल नंगदी मतिक लैबनी मयक सिंगना आइगी मिटमांग असिदा थोकलरो अदुमना पिबारेलना हाइबदगी मिंगसेल अदुना लैहाउना मौ ओइरबा मतमदा थेंगखिबा थौदोक सिंग अदु लोइनमक उल्लामी लैहाउगी लुहोंगबा नुमित ई नुमितुगी अयुक अदु फम थाबा लाकपा नुपी अमना लैहाउना हिपना तुमनगदबा फमुंगदुदा खुबाक मयाइदा लैवा सोलगा नांथाबा अदु उरई नुपीदुगी ममाई अदु इनफी अदुना खुमखिबना मयक सेंगना उबा फंगदे नुपीदुना फमुंग अदुदा लैवा अदु अहुमलक सोंतुना नांथारबा मतुंग लैवा अममुक सोलई अफबा नसा अमत पोकलगनु आइगी सापतगी उमंगोलगी मसक्तो ओइरो नसाद नत्ती नसु हंतक्ता फाउबा अवा अना नंगसनु नंगी लुहोंबगी याइफरबा पुंफम असिदगी अवाबगी पुंफम अदो हौबा ओयु असुमना नुपी अथुना मिसै अथीबा कया अमसु चैरमी छाप तौरमी थौदोक्सिगी मतुंग लुहोंबगी फिरुक नुंगसांग काइबा नुमित्तसु हाइरिबा मसक लोपी नुपी असि फिरुक नुंगसांग काइबदा यावरंबा कक्सिंग अमा लोना फिरुक नुंगसांगदुदगी हिंगना फाइ अदुगा मयुम यावरगा उसाना सिंगयांगदुना हौरगा कक्सिंग अदो मैनुंगदा लंगसिली नुपी अदुना अमुक मसिलदा असुमना हाइ अफबा अमत्ता इमुंग अदुदा चंगसिनबा यारोय कांग खोंगदा चाहनगदबनी युम असि मथक मखादंग ओनगदबनी आइगी नुंगसिबनिपा थवाइमकनी खंजबा अदो नीलदसा अदो नंगना मरम ओय लैहाउ इकाइबा नंगनखिबदो मदुगी लामनी आइना नंगी नाथक्ता खुंगदबसी असी हाइरगा नुपी अदो मथंतनो ई ममांगदा अनिरक उबददी ममाई अदो फिरुक फजना खोमी अदुबु हंदक्ति मागी युंगी का कनामता लैतबसिदा नुपीगी मसक अदो मयक सिंगना उरी नुपी असी याइरी पोक्ता लैबा लैहाउ होगी अवांग लैकाइदा लैबी क्वाकलैनी क्वाकलै नीलदजगा नुंगसिनजबा नुपीनी नीलदजगी वाथोक थोकपा लैरेन हंतकी मतांग असी फिमु सेटपा फानबा मतमदा क्वाकलै अदो लैसा लैसाना ममा हाइबदो ओइखी नीलदजबु लैकाइ मियाम संगदुना तांथोकनबा फिरेप लौरपा मतमदुदा मागी पुगनुंग असिदा मितम लिबा थवाइ अदो फिबमने यादबदगी मियाम खंगनरक्त्रिङै मंगनबा ताखी क्वाकलै मतमदुदा हिकना कप्पी लैहाउना फिमु सेटपा फारि हाइदुना मियाम मांगदा फोंगबा मतमदुदा मादी थमोइ काइक्री लोना नीलदजगी दमक कप्खी सही तरेत हेन्ना नुंगसिनजरक्पा मागी नुपा अदो मियाम मांगदा चोप्पा इकाइबा नंगबा अदो मतमदुदा मागी थमोइ अदो मसे ताना काइख्रबनी क्वाकलैगी ममा लैमना क्वाकलैबु येंगना असुमना हाइरई आइना नहाना चीथोकनी हाइद्रो लोटपा यारोइने बेमा हाइरांग लोंजा चाबी लैरांग लोंजिन चिनबी ताइबंगपान सेबातनाबी चिनबान खोइ तैबी नपा नमाना चिलनानो छगैना तैगी माइ असि खजिक फागु येंगदबी हो नवा फिमु सेटपदुन ओइ यादौरिब्रो मखोंग सेक्सिनरगा लैकाइ पुंबा वा लाउरे लाइसनाबी ममा लाइदबीदुगी सेलक्पा मसानी लैबाक पुंजाउ थिल्ले नंग नुपादुदा लैखिगे हाइरिबो इयाग ओइबा सुंपाम हेक पामदे क्वाकलै ममा लैमगी वादु ताबदा मसिल खुमलाई इमाना खंगदना पंगांगदा nganगनु इमा करी खंगलदना नचा नया ओइबना फिमु सेलिबदो मागी निंगजबा अमा लैबा तौरिनी इमा महक अदु हकना फतबनी पानती लैमना हरिई नसिन मसादो फोइदलुरहा खुंबगासु सारी मसिल खुंबना हाइरिबा हाइ इकाइ खंगदबी लैकाइ पुंबा वा लाउरी नमा अफाउबीदुगी मसाना इसम समजबा लैहाउगी ममा मसागी पुंसीदो खुरौ थांग्लिबसी लैरेन मसासिंग असिना हौजिक्ति मियाम पुंबसी लोइनमक खंगनरी मसीदा नहकना नीलदजगी नुपी ओइबदो ओइथोक्तबनी क्वाकलैना हाइरई इमा हैदी मानतबा अतोपनी पामदा युम पानख्ररोय खोजी खादा मितम लिबैसा असि ताइबंग पान फाउरकपा ngairagi nasa minok मैसा पुंबसी खांगबा ngamlagani लैमना हाइरई
ꯅꯪꯁꯤ ꯅꯃꯥꯏꯁꯤ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯊꯥꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯈꯪꯕꯨ ꯈꯪꯂꯨꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯅꯤꯂꯗꯖ ꯑꯗꯨ ꯀꯌꯥ ꯖꯨꯒꯣꯠ ꯆꯥꯔꯣꯏꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯣꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯄꯥꯁꯤ ꯌꯥꯏꯔꯤꯄꯣꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯤꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯛꯄ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯦꯝꯅꯧꯗꯨꯅ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯨꯝ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯂꯗꯖꯒ ꯎꯅꯕꯁꯨ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯟꯈꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯤꯡꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯨꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯆꯥꯝꯃ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯤꯡꯊꯒꯅꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯒꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡꯈꯥ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯌꯥꯈꯥꯏ ꯊꯤꯡꯒꯥꯏꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯗꯅꯕ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯒꯠꯄ ꯐꯨꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯏꯇꯥ ꯇꯠꯇꯅ ꯐꯥꯎꯍꯟꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯪꯈꯤ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯈꯪꯈꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯄꯣꯛꯀꯗꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯃꯈꯩ ꯆꯥꯔꯣꯟ ꯁꯨꯔꯣꯟ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛ ꯄꯣꯛꯀꯅꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯣꯛꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯃꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯔꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯪꯖ ꯍꯩꯖꯕꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯨ ꯅꯥꯎꯄꯨꯔꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯄꯣꯛꯀꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯤꯅ ꯄꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯥꯎꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯨ ꯊꯥ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯐꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯆꯩ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯤꯡꯂꯝꯂꯒ ꯊꯥ 6ꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯔꯦ ꯈꯪꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯄꯦꯃ ꯌꯦꯜꯍꯧ ꯐꯕꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯣꯂꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯈꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯄꯅ ꯃꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕ ꯃꯇꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯌꯨ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯊꯦꯡꯅ ꯃꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯐꯨꯕ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯠ ꯃꯤꯅꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯏꯟꯁꯤꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯂꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯂꯗꯖꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯅꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟꯁꯨ ꯊꯨꯞꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯂꯗꯖꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯝꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯅ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯈꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯖꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯁꯟꯗꯣꯛꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯎꯄꯨꯔꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯊꯥ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯃꯇꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯥꯕꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤꯁꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯅꯥꯍꯣꯡꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯉꯥꯁꯛ ꯇꯧꯅ ꯁꯪꯒꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯁꯤ ꯈꯪꯅꯤꯕ ꯍꯤꯡꯊꯊꯠꯀꯤ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯅꯥꯎꯄꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯕꯒ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯊꯥꯗꯠꯈꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯥꯗꯠꯈꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯊꯧꯁꯤꯟ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏꯔꯤꯄꯣꯛꯀꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯄꯥꯠꯌꯥꯏ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯀꯟꯕ ꯑꯃꯗ
makutta mai changdaba chapu ani khak pairaga jagoi sai chapu ani dugi manungda lang ahingba ani na khoidau sana thami kwaklai adu sathek saung kaya masu tawtuna loiba naiba laitana jagoi sai thamamba thasigi ahingduda masildana ashumna sholi aina sariba jagoi si liamnaga saba natti misi mina thoknaba asi thong hangnaba chapu kainaba sabani asi hairatuna jagoi adu sabana Leihao adu ahing adu maktada ashomda magi nipa mayum nongpok singmai duda mabuk adu lenba thingba hawra I ahing adu mabuk adu thinba hawba duda khangba ngamtratuna Leihao adu ima haituna kauduna kapli adumna chaina khangningai magi nupana amuk ahing aduda koirau laura I tumthaba yadre haiduna amukse phubiri Leihao adu awabagi awaba ngakta ashomdana kwaklai adu pata kumduna chapu haiduna jagoi sakai saramlaga lairengi thawai mirelna phungkhiba sana Leihao makhongduda lai aduga kwaklaina ashumna hai inem ibima inemgi lamandi namauna khumgani namau leidigi inemgi damak thawdoksigi matung Leihao adu ot panaiba mayamuduna maram oi wakhalgi anaba haibudo oikhri kusu kumen thokhidri mamai mamit pomba ado musukmu mahingna kari magi wa amata mapuroi bana inthi nungaina tabi khidri yengsinba watpadagi Leihao ado masa nongmagi asum chonjila I masagi mapaw adu sija tumbisu tarakli nahan makhai machanupina asumna nipa mayum masida wana lelamgani haibadi mahakti khaludabani sija tumbi ado thamoi kairi nonggi numit I mayanupaga wari sabsabi ama ngangnaraga matam khara amadi magi de lahellagi magi nipanasu Leihaugi masak adu yengninglamdi masak adu tinbi haurami sija tombina hairi ibungo isanupi Leihauksi matam khara imagida laiminarwagi thasu leplabani masasi tuson mansona na ui nangnadi nupani na nupi aikhogi awabasi khanglamloi nang warauganuko mamai mamit pangdi fauba imaga punna leiragi Leihaugi nupana hairi ima punsi chupa imagi manakta adum punna leiminarabasu yarabanida nasa karimata hairaroi mayagi wa tabada sija tumbi adu thamoi kairi Leihausu adu mangai Leihau mapot masai yontuna mamaga loina tuna yairi pong maikai pangkhri Leihau na mapam lamdamda halaktuna leiri haiba adu kwaklai sutari kwaklai mabukningda asumna khaldi Leihau na yairi pok asida karigumba halaktuna leiri hairabanina aina nahan makhai tawriba thabak singsi yamna thuna tengbalagani handak muksu magi macha singsi hatokani kwaklai adu handak muksu mamangda tawkhibagum amuke hena kana lai khoirami loiba naidi magi laigi thoram adu hanadagi lising henkhri mana khoiramliba lai fatabagi thawsing adu hikap lekap tawriba singdo ashomdana Leihao adu mabuk lengba thinba yamna toina tawki nonggi numit I tanaba numit amagi numidang oiram Leihao adu mangolda leirami yamna sai haituna hangsik langlingai yana khada hauriba Khagi Leihao makhong aduda nupi ama firuk khummaga lepadawna Leihaugi mamittuda masen marang oina uba hori matamduda sija tombi adu sakumda sak thongli Leihau na mapala duda morada famlaga lei Leihaugi masadu tu sungba hori nupi adu ubada Khagi Leihao makhong aduda nupi adu firuk khumduna tumina leptuna lei Leihau na ima amukta lao emungdagi thuna thorau Khagi Leihao makhong sida nupi ama leiri ima amukta yengu lao ima masana kawbudu taratuna sija tumbi adu afing afai oina imungdagi senthora kaidawri haibano image Leihao nangna kawribado Leihau na Khagi Leihao makhong adomda makut theli ima yengo Khagi Leihao makhong sida nupi ama leptuna leiri sija tumbi adu Khagi Leihao makhong adomda yengthoi mana yengthok luba matamdadi macha nupi Leihau na hairiba adu karimata leiba udi Khagi Leihao makhong duda kanamata leiti sija tumbi na imagi bima Leihao nangbu ngaurabu nangi namitadi
Seran turan punguda ubu oirinida. Khagi Leihao makhongsidi kanasu leiba ude. Nangi wakal nanida imagi bema. Nang wakal yamni henjina khallaba male. Leihao na hairi ima. Nasagi mitta masen marang oina panguda uba nati. Nasa minam mangang bahaitiye. Nasa na ukibado. Aigi im maksinani. Nasabu thajabiyo ima. Khagi Leihao makhongsida nupi ama leplambani. Phiru khumi. Nupi aduna aingonda munna yenglami ima. Asum tauna mamana Leihao adu theyam nautuna imungda pusilai. Leihao Khagi Leihao makhongduda ukiba nupiduna maram oi masado laifam chahong khangdei. Phiru khumi nupi adu adumak uduna talaikri. Khagi Leihao makhong asi mana angang oiringedigi hauna sagonaraktuna lakpani. Adubu nongmata akiba thaudok amatadi thengnakhidi. Adubu nahongna ngasi masada phauba akiba sina maram oi Leihao adu pangkhanda khanjinba haurakli. Kanano hausikta Khagi Leihao makhong asida leplamba phiru khumi nupi adu. Leihao hoigi yena kha Khagi Leihao makhongduda leplamba nupi adu kwaklaina thajilakpa phataba lai nupi amani. Lairam thaidokpa yawba lai nupi ni. Leihao numidang adu masada yamna hainingai leitena akiba phauki. Nupi aduna Khagi Leihao makhong aduna liaptuna yena khalomdagi phaklanga panana asumna kaurei. Leihao Leihao taribur nangbo aisu khangi nang tumji haibadu mapala thoro Leihao Khagi Leihao makhong sida thauri yan tharaga ibani sanarasi. Leihao adu nupi aduna hairak iba adu loina maktai. Leihao na amuk hairei nangbu kanano matau karamnano nangna igi imingsi khanglibasi karamna khanglibano. Nupi aduna nangdi yai poksida khangdaba leiti. Leiren gi masunupi Leihao haina phauribani. Yari pok maikai sida naming sega kaina satlibasidi aigi imingdi piyaino kawi. Thoro lao. Leihao nupi adugi sumat yai puba khonjel aduna minungsi phauri. Nupi aduna mabu itatatana kaihaurabatuda phamungda tumlambadaki foklauna hawgalai. Aduga mamang thong adu hangdoktuna nupi adugi mitmang makteda leplari. Nupi aduna Khagi Leihao makhongduda thauri haibi sananaba Khagi Leihao masa amada thauri sing adu phajana kisilaga thammi. Leihao ubada nupi aduna amuk asumna hairei ngasidagi ibani se ita sanarasi. Ita aina nangonda koidabagum nangnasu aingonda koiganuko. Ita lao haibi sanasi ai thauri hairaki haibantong sanasi. Ita thauri sida phamu aina maningdagi ilaki aduga haina humna sanasi. Leihao na hoi yai ita aisu koiraroigi yamna nungaido mali. Ita Khagi Leihao makhongsida Leihao thauri duda haiba sananabagidamak tongkhatkri. Tonglomdagi phiru khumi nupi aduna ilai. Nupi duga loina tuna Leihao adu harau mathoi kaminai momo noktuna sanaminai. Thauri adu tapna sang amada hairambadagi hena kankhalai. Nupi aduna kana hairakpadagi Leihao adu kok ngauba haurakli. Masa adu thok laurei oningba kayamasu phaurei. Leihao na ita ai kok yamna ngauri ta amukta tapna hayo. As ai sasi yamna lumlibani ta amukta lepoi ta nangi thauri khuaisi henman khreta. Leihao na haijaba adu phiru khumi nupi adudi tabanati. Hena akanba sapu amada akiba minok ama loina thuna kana hairei. Naihak tengi matung thauri adu tattuna leimaida tarei. Aduga Leihao gi mabuk adu yaisin kri. Khudak aduda taibang phauraktriba angang ani adu siri. Leihao gi masa adu chaina khangi. Leihao masa adu humang kangi. Ima asi haina amuktang kana laurei. Sija tumbina masa adu haudui masa nomtuna adumna kana laurakpaduda. Sija tumbina Leihao tabra nangbo kaidoragi nangmu kaidoragi haibani khanglau lauri sibu kaidau yauragi. Leihao tumlambadagi mamit ani ado pangthorei ngasai mana ukhiba
manglani haiba adu khangjirakli taibang oiramdri khalubada leihau adu hekna kapi mama bu kontuna masa adu nik laukri yamnasu pakhatli leihau na ima haujiktani khagi leihau makhong sida ngasai nupi duna aigi taibang pan phaurakri baisa si hat ki thaurang la ima sija tumbina leihau maku mangni numidang sida mang tamba phatti mang dine mang adumak oijakrasanu amuk hana taibang pana sida phaurak taba oirasanu leihau na ima ayamna kiri yamna su pakhatli ima ai mangdo punsida asumna amuktasu akiba mangdi khak mangdri aigi manglana sida chalamliwa pakhong adu isam sambana tima nasadi lamuk nari manglan taibang animakda sija tumbina masabu themjinbi leihaugi masada phauriba agi akhang pumnama adu koknaba hotnajai masabu themnauduna tumhankhri mathangi numitni lamta thangjigi numitni leihau adu tumba haugalakpada leikaigi umanglaida charoi khangbuda sangba posai thinnabagi damak siam saduna thaurang tauriba adu uri leihau na hari ima kaino nanga simliba mayamdubu sija tumbina ngasi se lamta thangjigi ahan banumini laida saroi khangnaba posai thilukigi ima nang yumda leirammuko ngasi gi numisida nasado nungsi nungsana phuanba yaba nati imungda sanglaga ningthijana potharaga leiramu imanani nangi sak thiduna thanamlabani hawai zarsu melamlabani umuroka anangna chaningi haibadaini nga atawusu yahaurabani ima kuirakloi thuna lakiko sango imungda nungsitse yamna kana susitli loklei haunaba matamni nungsit nungsase sengdaba matamni asi hairamlaga sija tumbi adu khungi umang laibungda saroi khangbagi polamsing adu khinba satkri leihau sumamana masada nungsit nungsa adu phuanganu hairamba aduda imungda sanglai aduga mamana sak thiramba adu sari aduga ngahak phamlaga magi kada amuk hipa sanglai handak marak masasi ingam ngamdi wakhalna nungai tabaga mamana sum mathanta leihaubanina laigi posai sing adu thilamlaga mayum yawnaba prepla asum lakpagi lambi aduda tunglomdagi kwaklaina sija tumbi adu kawrai ine asi haiduna sija tumbina kwaklai bema nang oire kwaklaina mane ini aina ngasaidigi kawasi ini ne hek sungta hektadi sija tumbina khangdre dei bema ahaloi silakpaga phajafam leiteda nasisuko nongmagi pangsilai taurisi kwaklaina ai khoisu tawrakadauri baninda ini nongma natraga nongmadi sija tumbina hari o adu warisi amaromda satkidauri kari hainingba nangna lakpadi kwaklaina leihausu masalumtuna lai haibatai aduda aina suba hentak yaurakpa amado pijaningtuna purakpani wa matang sida haptuna sija tumbina onthokna haraurani da nangi hentak sidi ai khoinadi pangal yaudrabanina suba ngamdabagi wani leihautine angang oiringaidigi hauna hendak yamna pambani ado nangsu ai khoida satlurasi nakhut magnai sa leihaugi mafamda hentaksi sinajaro masu hentaksi urabadi wakhal yamna harauragani kwaklaina hari hoi ini adudi ini hoida puna satminarasi asum tawna lamta thangjigi ayuk aduda khudong sabal lawba lakpa kwaklai ado hikap lekap tawnaba kwaklaina hentak adu sinari ngai hak phamlaga leihau ga wari watai kaya musu sanari aduga chatlage haituna thoraklaga mi laitabagi tanja lawraga khagi leihau makhong aduda laidibi ama phumjilamli wari asigi tara mari subu saruk matang si lohisari wari asi pathok sama matamda soikilan ki biyarbasu mayam na ngakpiu wari asigi makha kari oirakpa kari thorakpa haibadu mayam puna mo ngai minarasi